Hai guys, rong norok tamu kaham datang bay. Hingga hai na hai lam song norok na ani vlog go norok sayawi nai tang lai dia ani vlog. Hingga kesarang malam mode ot ang ani vlog punugui malia norok na video upload kalai malia tamu hinggai abo hinggai ani mobile nosto ong tangka battery hamyangoi. Hinggai ang tabuk tisa ani mobile no battery paltau kui na harga kaham kalaiga. Hinggai kita kisah ketal papaikya mobile OnePlus na harga hinggai tabo hinggai video khlaina ni kuno problem korikya tabo hinggai tam norok nugui manano nai manano ani blog no sob সময় no aiko abon ta hinggai norok no tini ang punungna ang online no duita kurti na harmani shopping khlaimani obo hinggai norok nai tong ni soyawi ani blog video iko obo kaisa na harga Flipkart ni obo khai Flipkart ni nahar mani ang khai hamjagoi naithokjagoi na naharo hai pano kalar rasu hamjak dia kosom hai nuk matse obo hai kalar sokaikya blue kalar se sokaisiwo black ni nahar mani blue sokaikya emne bo hamjaka design to o design sokaikya je ang rimani o design no sokaikya hinggai tekisa tongo obo khai short obo khai obo Flipkart no hai pono Flipkart ni mani rok na haya baloka ang tabuk tisi nahar buka Flipkart ni no ri rok kaham sokai hanai iko oke kurti frock nahar mani hai pono ang sui si ka bono kai tini pungo sokai mani sui tabu ranci paikya mo obo kai same color no sokaikya je ang rimani obo color no sokaikya design ba obo no sokaikya ribo obo no sokaikya ang je nai rimani norok tani dino na naithokjak nani thokjaya saimi ang hai pano angko naithokjagoi na harkani dino hinggai tini sarika ang nogor thangnai ani nogor thangoi ang norok no ang nogor thangsogoi marok phunuknai ang nogor tam khlai ya aborok bo norok no phunuknai norok soyak lai nai tongdi ani vlog video hinggai asuk no ang sariko nogor thangnai nogor thangmani pore hinggai norok phunuknai ang nogor sogoi kai obo hinggai tok bahan mosodeng obo khai khaibai piso diary ka tok bahan mosodeng tini satong tongso kai pano satong tong mani bagoi pura kolom suka mamui song mani bo ekdom kolom suka busuka kolom ka tungma bo tung suka pura ekdom joto kolom tui ung thaka busago tungna hin tung suka tini busuka tung kha nung tukui pai kha mama tuku kha kija thandango tukuna nango kolom suka bini no bag siti sajaya ko an saini thasingo rang rohmani rabat paifuro bag siti sajaya ang kogoi bijiwo tong ga manu sungtu tuino rabat naro kha kai rang rohat paimani bono hisap yoi rabat phalai no itu pogoi rang bag siti sajaya angoi tongo ang rabat paimani norong phurnai tini pai narang manang tini iko oro hingkai chini rabat nok rabani godaun obo hingkai machine sujaknai machine hingkai ang pai narang mani rabat tini iko obo mukufur sar khantong kufur gonang kaham ranthaya obo hoga koran oro kufur bai koran bai 37 kg tongo 37 scrap hingga obo oro klai naroka mo scrap hingga koran ekdom kaham fresh no iko
Painarong mani scrap hanggai 30 kg. Tini phungjoratei asongno mal sokpaiko kamalabo phaya tini ko scrap boro hanani ojon tokha oro dui gari ni bus scrap tokai ko nok khaksa ngoi hi bostan hana thango bo dari na bagi tini ani scooty na singnai bedi norok kisa guys rok ani scooty kharang masi sangoi tongkai hi ekdom kuna besro kai ko salok jagia iko scooty ke ekdom kaham si brake simi je kaisa sojak hi salok jagia kuna besoro oting tongjaka ani scooty kharang masi sakai hi ari kitoni jaka tamo hongkai scooty salokna kirimani haing thaka ang bui accident onglayo yakono bailayo amtiro ongo hongkai tabo khai chalokna kiriwi thaka aptiro no wansugui tamo kani bo samasa tongbla hingkai ani bo samasa ni bagoi ang jatre potre wansugui chaloko gyang thangui ating thakata hingkai obo khai tan busani bike ani rirok lamjak tukui tukumani hisini rabar hao lamjak hao bo ramjak ordek yang dangdalo tongo iko dangdalo bo ramjak tongo obo hongkai sini nok obo hongkai sini nok obo paisuyako paikhamne kalarok riyako sung kalarok rijayako to tak sujaratoi obo hongkai songagi tongmani nok kesam obo hongkai nok kesam songagi tongmani doga payakho doga oro thepana tongkho oro obo hongkai pasrom sini payakho sung palsoriakho te kalariakho oro hongkai ang mamui song iko ani mani toni mani tikai ani bati rok tharo kathi rok te mairang rok toliwo abo khai sakap toni mani gola ang oro ka mamui song iko moi monangkha tabo ang akhi sonnai iko akhi sonnai tabo buti bojon kha tabo akhi sonni sakap toni khai kari sinayang moi to mona ningkha thora thongno saimia haipamse songmato songka moya ko mama muna ka suka thora thongno saimia tapora songka tini tomato bai abuti sana mo jong hinui kai tam kai satung ni din ba tomato bai abuti nyo sana ni hini songka oro hongka ang mosola rok toni ani ri rok lamjak oro oro hongkai thanda ngoi tongo obo hongkai yango boroi buphang tongmani bagoi ko boroi buphang no janalati phurungani hi boroi buphang tongo bini bulai baino satong kotoni tongo nok abon bagoi orom hongkai thanda angoi tongo obo hongkai morom hongkai thanda angoi tongo hongkai ayangni tekai sorom hongkai kutung angoi tongo ayang hongkai tamo buphang rok kori bla aboni bagoi tongoi tong satong nangoi tong sat sakani abe pura asta kutung phap na khoro aboni bagoi tongur nok
nung sabon bad daw phaila sabon bad de phai nung saga de ning ko ko bad de da phai pi ham nung sabon bad daw phai wel son ni bad daw ni ta ma ka lai ni pen da ni pen nung ba kala sa porila ha tua da cái nung tin khúc enjoy khai kan na nung khai sao nung bad daw phai nung bu da enjoy ka tini mo kai well sini bin bai sang ka tan bad daw ka mo ka bin dara bad daw phai lai mo ka bin yong buri pho mo ka well sini bu mai ko an ba si chi kon mai sai tong bad de kha nei ko baba nung mai sao à nim bad de mai ja thoka saga de nim bad de mai ja thoka sa de thoka একদম ফাইনি খা মুতি খেদে ওই গুড আও মুকাই ওয়েল সানি মাস্টার ni sat bad dewa phaimani iko aima nung ka sabani bad dewa phai ni ta mo bo friend da sade là si giang lại cái bao giờ tao nói